Luego de la entrevista y evaluación inicial, comenzamos el tratamiento con técnicas suaves para relajar la zona mandibular. Cuando se trata de bruxismo, aplicamos técnicas intrabucales que son esenciales para abordar el músculo macetero con mayor precisión. Si existe una disfunción del ATM, trabajamos sobre los músculos pterigoideos que guardan íntima relación con el cóndilo mandibular y el disco articular. Las técnicas de movilidad favorecen el estiramiento de los ligamentos y la cápsula articular, mejorando la amplitud y la calidad de los movimientos. Diseñamos el tratamiento en forma personalizada, adaptándolo a las necesidades de cada paciente.